Bon bini den otro boletin semanal di Servisio Meteorológiko Kòrsou. Awe ta djaluna diesnuebe desèmber 2022. Bon siman. Dia habrewe ku hopi nubia i algun kaminda aña awaseru. Pero promé ku esei, siman pasá tambe tabatin awaseru. Spesífikamente durante djarason i djaweps gran kantidat di awaseru a kai i nos tin e kantidat di awaseru ku a kai. Kantidat di awaseru máksimo a kai na Soto ku un kantidat di 18 milimeter di awaseru i nos tin Spaanse Water ku 16 milimeter i Steenrijk ku 10 milimeter di awaseru. Nan nos ban wak kiko e siman aki ta trese kuné. E situashon aktual. Riba Laman Atlántiko un área di preshon haltu ta situá i esaki ta ekstendé te den Laman Karibe. Esaki ta sòru pa un fluho di bientu relativamente mas fuerte kompará ku e dianan anterior. I pa e motibu aki a saka un kódigo hel pa laman brutu prinsipalmente pa kostanan nort i oost di nos isla. Manera mi a indiká, awe dia a habri ku un kantidat di nubia. I esei nos por mira riba nos imágen di satélite, kaminda nubianan ta krusa tantu riba Kòrsou, Aruba, pero tambe Boneiru. E nubianan aki algun di nan a generá awaseru i nos por konfirmá esei ku nos imágen di radar, kaminda durante oranan di meinta trempan, áreanan di awaseru a prasa riba islanan di Aruba, Boneiru i tambe Kòrsou. Durante próksimo dianan, un siman relativamente trankil ku chèns pa awaseru durante oranan di awe meinta i tambe djarason e chèns pa awaseru ta oumentá. Temperatura máksimo lo varia entre 28 te ku 29 grado Celsius i mínimo di 23 te ku 25 grado Celsius. Sigui tur nos informashonnan di Servisio Meteorológiko pa bo keda debidamente informá mirando ku situashon di tempu ta kambia. Danki i te otro siman.